โอเคครับสวัสดีครับผมเจษดาสารทองนะครับวันนี้รับหน้าที่เป็นพิธีกรในงานเสวนาหัวข้อ How Digitalization is Revolutionizing Sustainability in Thailand's Future Tourism Industry นะครับหรือว่าการท่องเที่ยวไทยจะยืนหยัดอย่างไรในยุค 4.0 ครับ Good afternoon ladies and gentlemen my name is เจษดาสารทอง I'm your MC for today's seminar on how digitalization is revolutionizing sustainability in Thailand's future tourism industry นะครับวันนี้ก็มีแขกผู้มีเกียรตินะครับจากหลายๆวงการทั้งผู้ประกอบการนะครับจากภาคส่วนของธุรกิจนะครับแล้วก็ภาคส่วนของวิชาการแล้วก็จากแวดวงราชการด้วยเดินทางเข้ามาฟังการเสวนาในวันนี้นะครับซึ่งสำหรับการรับฟังเสวนาในวันนี้เดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์ก่อนว่าเรามีเครื่องแปลภาษาให้นะครับถ้าท่านไหนที่อยากจะรับฟังเพราะว่าในการบรรยายในช่วงแรกที่เป็น keynote นะครับและในส่วนของการสัมมนาในเซสชันแรกจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับสามารถที่จะรับหูฟังได้โดยที่หมายเลข1จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็หมายเลข2จะเป็นภาษาไทยครับ and we have provided the translation set for you if you would like to get the translation please take the translation set number 1 is for English and number 2 is for Thai สำหรับวัตถุประสงค์ของงานเสวนาในครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นการ kick off นะครับเป็นการเริ่มต้นนะครับที่จะมาพูดคุยกันสำหรับการหาผลกระทบว่ายุค 4.0 นั้นส่งผลกระทบต่อธุรกิจการท่องเที่ยวอย่างไรนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผู้ประกอบธุรกิจตั้งแต่ในระดับชาติจนถึงในระดับท้องถิ่นด้วยนะครับซึ่งทุกท่านก็คงจะทราบอยู่แล้วนะครับว่าตอนนี้เราอยู่ในยุค 4.0 นะครับแล้วก็ได้รับผลกระทบกันไปทุกภาคส่วนเราพูดกันถึงเรื่องของ disruptive technology ที่มีผลกระทบต่อธุรกิจและต่อชีวิตของเราเป็นอย่างมากนะครับแทบจะทุกวงการเลยไม่ว่าจะเป็นวงการของสื่อเราเพิ่งจะทราบว่ามีการปิดตัวนิตยสารไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับคู่สร้างคู่สมนะครับหรือว่าในธุรกิจของการเงินนะครับเขาบอกว่า bank is not important anymore but banking is still importantก็คือตอนปีนี้นะครับจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเข้าไปสู่ยุคของเป็น smart payment นะครับเรื่องของ cashless society สิ่งเหล่านี้แหละครับคือสิ่งที่เราต้องปรับตัวกันเป็นอย่างมากนะครับสำหรับการก้าวเข้าสู่ Thailand 4.0 ซึ่งผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับไม่ได้มีแค่เฉพาะประเทศไทยเท่านั้นแต่ยังส่งผลกระทบต่อทั่วโลกด้วยนะครับรวมถึงธุรกิจการท่องเที่ยวด้วยนะครับตัวอย่างเช่นธุรกิจของการท่องเที่ยวที่เห็นได้ชัดก็คือเรื่องของ Airbnb นะครับซึ่งทำให้ทุกบ้านนั้นสามารถที่จะเอาห้องว่างของตัวเองนั้นมาให้บริการเป็นเจ้าของโรงแรมได้นะครับในเรื่องของแท็กซี่นะครับ Uber เองนะครับก็กลายเป็นผู้ให้บริการแท็กซี่รายใหญ่ทั้งที่ตัวเองนั้นแทบจะไม่ต้องมีแท็กซี่เป็นของตัวเองเลยสิ่งเหล่านี้ครับทำให้ผู้ประกอบการนะครับแล้วก็ทำให้ประชาชนนั้นได้รับผลประโยชน์เป็นอย่างมากอันนี้ไม่รู้ว่าทางภาครัฐจะเห็นว่าอย่างไรนะครับแต่ว่าก็ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการบริการเป็นอย่างมากครับและการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนี้นะครับก็ต้องมาดูกันครับว่าสำหรับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในประเทศไทยนั้นจะได้รับผลกระทบมากแค่ไหนและจะก้าวอย่างไรต่อไปนี่เองครับเป็นสาเหตุที่เรามาพูดคุยกันมาเสวนากันในหัวข้อท่องเที่ยวไทยจะยืนหยัดอย่างไรในยุค 4.0 ครับสำหรับงานในวันนี้นะครับก็จัดขึ้นโดยองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนองค์การมหาชนหรือว่าอพท.ซึ่งเป็นหน่วยงานด้านการท่องเที่ยวที่มีหน้าที่ในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวที่คณะรัฐมนตรีประกาศให้เป็นพื้นที่พิเศษนะครับโดยมีเป้าหมายก็คือพาแหล่งท่องเที่ยวสู่ความยั่งยืนและอพท.เองนะครับก็เป็นหน่วยงานหนึ่งที่มีความสำคัญในการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวในระดับชุมชนอีกด้วยนะครับและในวันนี้ครับเราจะมาเริ่มต้นการเสวนาก่อนอื่นครับผมอยากจะขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการอพท.พันเอกดร.นาริก อติพัฒน์แสงสนิทมากล่าวต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการรวมถึงผู้เข้าร่วมสัมมนาทั้ง5ท่านด้วยนะครับขอเรียนเชิญครับ Distinguished speakers, forum participants, ladies and gentlemen, a very good afternoon to you all. ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของประเทศซึ่งกำลังก้าวหน้าเข้าสู่ยุค Thailand 4.0 ซึ่งรัฐบาลก็กำลังเดินหน้าให้ประเทศสามารถหลุดพ้นจากสิ่งที่เรียกว่าทำมากแต่ได้น้อยต่อจั้งความสมดุลความเหลื่อมล้ำก็เป็นประเด็นเรื่องของกับดักรายได้ของประเทศที่มีรายได้ปานกลางโดยรัฐบาลก็จะปรับโมเดลการขับเคลื่อนประเทศเพื่อให้สามารถสร้างนวัตกรรมได้ในทุกระดับ
ควบคู่ไปกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลเทคโนโลยีอย่างทั่วถึงการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวส่งผลให้ทุกอุตสาหกรรมได้รับผลกระทบแต่อุตสาหกรรมไหนจะสามารถนำความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมาสร้างเป็นโอกาสกลายเป็นความสามารถในการแข่งขันตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้เล่นของแต่ละอุตสาหกรรมว่าจะสามารถปรับเปลี่ยนวิสัยทัศน์หรือยกระดับศักยภาพหยิบฉวยโอกาสดังกล่าวได้มากน้อยเพียงไรสำหรับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของประเทศไทยซึ่งเป็นอุตสาหกรรมที่สร้างรายได้ให้กับประเทศจำนวนมหาศาลปี 2559 รายได้มากกว่า 2.51 ล้านบาทคิดเป็นเกือบ 20% ของ GDP ประเทศรายได้ดังกล่าวก็มาจากการจับจ่ายใช้สอยของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศซึ่งสามารถที่จะเดินทางไปยังสถานที่ท่องเที่ยวได้อย่างอิสระเสรี Tourism industry has turned into the so-called 4.0 era for a while already. The capability of technology, such as smartphone and other wireless technologies, makes the decision of a tourist more efficiently than ever before. Bunch of mobile applications or websites provide not only huge information to tourists, but also ton of reviews which tourists share and exchange their information and first-hand information from destination they visited. This effectively influences tourist confidence because nowadays tourists tend to trust reviews rather than traditional information. Moreover, the emerging of online travel agents or OTA such as Booking.com, which we are honored to have its representative here with us today, has created immense change in tourism industry, especially in accommodation business. Because now tourists can search for accommodation which is appropriate for their lifestyle without middleman. In addition, the 4.0 era also boosts the growth of FIT, who triggers business transformation in tourism industry. This phenomenon also accelerates upsurge of new tourist destinations and various tourism activities for communities to benefit from tourism, underlying for communities to benefit from tourism. ปัจจุบันรัฐบาลส่งเสริมให้มีการพัฒนาการท่องเที่ยวในระดับชุมชนเพื่อให้การท่องเที่ยวเป็นเครื่องมือสำคัญในการกระจายรายได้จากการท่องเที่ยวลงสู่ชุมชนท้องถิ่นตามเป้าหมายของการหลุดพ้นจากกับดักรายได้ปานกลางและการลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจอย่างไรก็ตามก็ยังมีคำถามตามมาอยู่ว่าชุมชนเหล่านั้นจะสามารถหยิบฉวยโอกาสจากยุค 4.0 ได้อย่างไรโครงการสำคัญที่มุ่งพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านเทคโนโลยีเพื่อให้เกิดนวัตกรรมด้านต่างๆขึ้นในชุมชนเช่นการลงทุนในโครงการอินเทอร์เน็ตประชารัฐหรืออินเทอร์เน็ตชายขอบก็จะทำให้ชุมชนสามารถสร้างโอกาสจากการท่องเที่ยวได้หรือไม่ก็จะเป็นโจทย์ที่สำคัญที่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องจะต้องหาคำตอบร่วมกันต่อไปอปท.ซึ่งเป็นหน่วยงานพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนของประเทศหวังว่าเวทีเสวนา How digitalization is revolutionizing sustainability in Thailand's future tourism industry ท่องเที่ยวไทยจะยืนหยัดอย่างไรในยุค 4.0 จะเป็นจุดเริ่มต้นในการค้นหาคำตอบของการดำรงอยู่ของธุรกิจท่องเที่ยวของคนไทยโดยเฉพาะธุรกิจท่องเที่ยวในระดับท้องถิ่นรวมทั้งการค้นหาตำแหน่งหรือ position ที่เหมาะสมของการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนว่าจะเดินควบคู่ไปกับยุค 4.0 ได้อย่างไรโดยเราได้รับเกียรติจากผู้ทรงคุณวุฒิหลายท่านซึ่งนั่งอยู่แถวหน้านี้ท่านแรกคือมิสเตอร์แรนดี้เดอร์เบิลเป็น CEO ของสภาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนโลกหน่วยงานที่พัฒนาเกณฑ์การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนโลกหรือ JSTC ซึ่งได้ลงนามความร่วมมือกับอปท.และอปท.ก็ได้ใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนของประเทศไทยในปัจจุบันดร. มาริโอ ฮาร์ดี CEO ของสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกหรือ PART1 หน่วยงานที่มีบทบาทอย่างมากในการส่งเสริมธุรกิจ
และการตลาดสำหรับสมาชิกซึ่งเป็นองค์กรภาคธุรกิจและภาครัฐด้านการท่องเที่ยวในเอเชียแปซิฟิกคุณปาริชาร์ดแฮนเนนผู้จัดการประจำภูมิภาคประเทศไทยและอินโดจีนจาก Booking.com ซึ่งเป็นออนไลน์ Travel Agent อันดับหนึ่งของโลกคุณสิเวก สัจเดวผู้ช่วยประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและเป็น MD ของภูฏานแอร์ไลน์ประเทศไทยก็ผมได้ทราบว่าคุณสิเวกได้สร้างระบบArtificial Intelligence ปัญญาประดิษฐ์ AI นะที่ทำการค้นคว้าหาข้อมูลนักท่องเที่ยวที่ให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งก็จะได้มาแบ่งปันในเรื่องนี้กับพวกเราด้วยนะครับและคุณหนุ่ยอยู่ไหนครับครับองค์สุขิรันพฤกษ์นะฮะซึ่งเป็นพิธีกรที่มีชื่อเสียงพร้อมลีลาการเล่าเรื่องที่สนุกสนานแห่งวงการเทคโนโลยีประเทศไทยนะครับซึ่งเป็นคนที่เห็นการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีในประเทศไทยมาอย่างยาวนานและต่อเนื่องนะฮะก็จะมาฉายภาพอิทธิพลของเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่มีผลต่อวงการท่องเที่ยวนะครับ Last but not least I wish all of you both from offline platform here in this room and from online platform via Facebook Live will enjoy this forum and find it fruitful and beneficial to your responsibilities. Thank you. ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการอปท.ด้วยนะครับอย่างที่ท่านได้นำเรียนไปแล้วนะครับว่า Thailand 4.0 ก่อให้เกิดผลกระทบอย่างมากก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมากนะครับมีทั้งเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ต้องเข้ามาเกี่ยวข้องและในส่วนของการท่องเที่ยวนั้นจะสามารถปรับตัวจะสามารถใช้ประโยชน์จาก Thailand 4.0 ได้มากน้อยแค่ไหนแน่นอนครับว่าอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนั้นเป็นอุตสาหกรรมที่นำรายได้มาสู่ประเทศไทยเป็นอย่างมากแต่ว่าท่องเที่ยวอย่างไรให้ยั่งยืนทำอย่างไรนะครับที่จะให้การกระจายรายได้นั้นไปสู่ทุกภาคส่วนอย่างแท้จริงนี่คือความท้าทายของการท่องเที่ยวในยุค 4.0 ครับและก่อนที่เราจะไปดำเนินการกันต่อในส่วนต่อไปนะครับผมอยากจะขอนำเรียนกำหนดการวันนี้คร่าวๆก่อนนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราจะมี keynote speaker นะครับที่จะมาให้ความรู้กับเรานะครับมาพูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะครับหลังจากนั้นจะเป็นการเสวนาโดยการเสวนานั้นจะมี2เซสชันด้วยกันในเซสชันแรกนะครับจะพูดถึงอนาคตอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยในยุคเทคโนโลยีเป็นใหญ่นะครับหลังจากนั้นเวลาประมาณ 15:15 นาทีโดยประมาณครับเราก็จะไปพูดคุยกันในหัวข้อว่าดิจิทัลแพลตฟอร์มดิจิทัลเทคโนโลยีมีผลต่อการท่องเที่ยวอย่างไรนะครับแล้วก็จะเสร็จสิ้นการเสวนาในครั้งนี้นะครับเวลาประมาณ 16:15 นาทีในวันนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราได้เห็นก็จะเห็นว่าในห้องนี้เนี่ยนะครับมีผู้ที่สนใจมีแขกผู้มีเกียรติเนี่ยเข้ามาจนเต็มความจุของห้องแห่งนี้นะครับแต่ว่าเราไม่ได้มีแค่คุณผู้ชมหรือว่าแขกผู้มีเกียรติที่อยู่ในห้องแห่งนี้เท่านั้นนะครับแต่ว่าเรายังมีการเผยแพร่ทางด้านของ Facebook Live ด้วยนะครับท่านอยู่ในห้องนี้นะครับอาจจะบอกเพื่อนๆที่ไม่ได้มาวันนี้ให้ไปติดตามได้พร้อมกันอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่แฟนเพจนะครับใส่ใจไปเที่ยว by Dasta Academy นะครับใส่ใจไปเที่ยว by Dasta Academy นะครับสามารถที่จะชมสดคู่ขนานกันไปได้เลยนะครับและลำดับต่อไปครับอยากจะขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงแรกที่เป็นการปาฐกถาพิเศษนะครับเราได้รับเกียรติจากมิสเตอร์แรนดี้เดอร์เบน CEO แห่งสภาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนโลกนะครับหรือว่า Global Sustainable Tourism Council หรือว่าเรียกเป็นชื่อสั้นๆว่า GSTC ซึ่งหน่วยงานนี้นะครับก็เป็นหน่วยงานที่พัฒนาเกณฑ์การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนในระดับโลกซึ่งตัวของเกณฑ์นี้เนี่ยครับก็มีชื่อเดียวกับองค์กรครับก็คือ GSTC แต่ว่าย่อมาจาก Global Sustainable Tourism Criteria นะครับซึ่งอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาที่เพิ่งจะรับตำแหน่งใหม่ท่านวีรศักดิ์โคสุรัตน์นะครับก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอย่างมากแล้วก็อยากที่จะนำเอาเกณฑ์นี้เนี่ยนะครับมาใช้ในการท่องเที่ยวของไทยและในส่วนของอปท.เองอย่างที่ท่านผู้อำนวยการได้นำเรียนไปแล้วนะครับว่าก็ได้มีการประยุกต์เอาเกณฑ์ของ GSTC มาใช้เพื่อพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนในพื้นที่พิเศษนะครับและในวันนี้มิสเตอร์แรนดี้เดอร์เบนจะมาปาฐกถาพิเศษนะครับให้พวกเรารับฟังกันในหัวข้อที่ชื่อว่าความเปลี่ยนแปลงในยุค 4.0 จะสร้างประโยชน์สูงสุดและลดผลกระทบทางลบเพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับแหล่งท่องเที่ยวได้อย่างไรขอเรียนเชิญมิสเตอร์แรนดี้ครับ Ladies and gentlemen please welcome Mr. Randy Durban from GSTC Excuse me. Do you have other next? Okay, and point where? Okay. Okay. สวัสดีครับ
Nice to be here with you. So we have a good lineup of speakers. First of all, Mr. Director General, distinguished guests, very nice to be here with you. Everyone is distinguished. If you're in this room thinking about sustainability, in my mind, you're distinguished and a VIP, so thank you for being here. What I'd like to do is I'll first talk about sustainable tourism with some thoughts, high level, on where technology and digitalization can support sustainable tourism efforts. Then we have other speakers who have more technical expertise on digitalization, on technology than I do, so I want to introduce some key concepts. So first of all, who is GSTC? What is my organization? So let me give you some background for those of you not familiar with who we are. We were created 10 years ago. It was a combination of the conservation community, Rainforest Alliance, WWF, Conservation International, with the United Nations system to create us. So UNWTO, UNEP, now known as UN Environment, and the UN Foundation got together to create us, to create global standards for sustainability. And that's the GSTC criteria. On the upper part of the screen, we've got a couple of other logos where we have only weeks left. This small logo for the International Year of Sustainable Tourism Development. It's been a big year in the world. A lot of focus has gone into it. And then the logo upper right, 10YFP, is the 10-year framework of programs of the United Nations system for sustainable consumption and production. And we're very much a part of that. Tourism was added to that program. In the past, it was only commodities, agriculture, and manufacturing. So the fact that the United Nations system added tourism quite recently is quite interesting. So we're engaged in that. And this language of sustainable consumption and production is important language, because to be sustainable, we have to look at the products that are offered and what people are buying, so consumption and production. So that's who we are. We created two sets of standards, one for the private sector and one for the public sector. We did it first for the private sector, initially for hotels and tour operators only. And then in 2013, we created baseline standards for destinations and for policymakers. So the second set of GSTC criteria, we call the GSTC destination criteria. So again, they could be used for destination management, but also as a guideline for national policy or municipal tourism policy, any level of public sector. Both of them, the public and the private, based on 4 pillars of not just environment. Often when people think of sustainability, they're thinking environment. That doesn't show up on the screen. But so environment is of course important, but in all of our work, we insist on a very broad definition of sustainability that includes social issues, fair labor practices, avoiding child trafficking in tourism and so forth, cultural issues, and that has 2 pieces, living culture to respect and cultural heritage to protect. And because sustainability for many years will continue to have strong needs in terms of awareness raising and management, we have management built right into the standards. So we don't work with anybody if they're not willing to accept all 4, to say sustainability is all of those things. When we talk about sustainable tourism, we think of 2 elements of it. Tourism has tremendous power for economic development and social benefit, right? So we want to maximize those positive elements, but tourism also has many negative features if not managed properly. So if you look at the language of sections B, C, and D of our criteria, both sets, the public set and the private sector set, are both arranged in this manner that we maximize the good, minimize the negative. I encourage you to go to our website. It's on the lower part of the screen, gstcouncil.org. The GSTC criteria are available free of charge in the public domain. It's our gift to the world to raise awareness and understanding of sustainable tourism.
It's translated into many languages, including Thai. Many elements of Thai government and NGOs have been working with the GSTC criteria all 10 years of our existence. The Thai Ecotourism and Adventure Travel Association discovered them very early on. So did CBTI in Chiang Mai. So they're in the Thai language. They've been used. I encourage you to use them as an educational tool, as an awareness-raising tool. So thinking about the role of standards, when we think of standards, we usually think first about certification. And they are the necessary tool to use for certification, but they're really much more. And I really encourage you to think of standards in the GSTC criteria, as I said, for awareness raising. I think that so many things in sustainability and travel and tourism could be improved or solved if people just knew the problem exists. So there's just so little awareness in society, people in service levels of tourism. We could accomplish so much by simply informing staff and all participants in travel and tourism of the issues. So start there. We'll talk about some measurement issues in this presentation and some market access clarity as well. So I see these big themes that I hope we can all talk about here during the course of this forum this afternoon, of where technology can really assist sustainable tourism in Thailand and the world. You hear this term big data more and more. In tourism, we've had big data, I think, applied in marketing for many years now. Some of the large credit card companies, Visa and MasterCard, and others have made amazing statistics available to travel marketers for many years, where they can show specific data, specific purchase patterns of travelers. But now we're getting new generations of big data, and the big data is getting bigger and bigger. So I hope that's a theme we'll talk about, how to apply that. I learned quite recently that in South Korea, they're now using cell phone data anonymously to not invade people's privacy, but they're now gathering purchase data the way a credit card would, to show that this domestic visitor is in this neighborhood spending time and this Chinese visitor is over here doing this, because they can tell from the cell phone number where the user is from. And they're getting amazing information to help them with tourism development and tourism promotion, just finding at a high level, where are the travelers, who are they, sort of what are they doing. So big data for more. Information delivery to the visitor. The smartphone, my goodness, all the information is in your hand now and in your pocket, and it's really incredible. And as incredible as it is now, I'm sure that 5 years from now, 10 years from now, we'll be doing things with those smartphones we cannot dream of today. So that's going to continue to be an element. Measurement. Sustainability has been suffering and has been weak in many ways because of lack of measurement over the years. In tourism, we just love to talk about tourism arrivals, but we really need to move quickly. If we want quality tourism over quantity tourism, we need data, we need measures. We have to get very sophisticated with target marketing to find out who are the best visitors in terms of length of stay, in terms of activities that have a broad impact upon our communities. They don't just go to the top 1 or 2 places they see in TripAdvisor, but they go to the top 6 or 7 or 10 places. So that information delivery to the visitor. And then on the lower 3 bullets, destination management, target marketing, and visitor experience, I want you to, I don't really have such good examples in this presentation on that, but I want you to think about not just information delivery to the visitor, but information from the visitor to the destination. TripAdvisor, to me, its great power is just the beginning. I think we're going to see, and I'd love to hear from the technologists on some of these points, the information that's going to come from the visitor in the way of reviews, I think will become much more sophisticated. It'll be much more focused on individual places, individual activities, individual ideas. So I think these are sort of the big themes that we're going to see in the future. So some of the things that I want to talk about,
from a sustainable tourism perspective, those were sort of big picture on tourism in general. Measurement, verification of claims. We see false claims of sustainability. We call that greenwashing. You know the word brainwashing in English? So we use this term greenwashing. That means that a company is marketing their efforts and calling it green or sustainable, but it's not really green or sustainable. They are more and more in danger in the future if they will continue greenwashing, because the information will get so much better. So we're going to see verification be a greater issue. Market access to sustainable product. We've done virtually nothing in the past. I think we have to be honest with ourselves that as we look globally, and my organization works very much globally, we see the highest levels of awareness from travelers, the highest levels of engagement of travel providers for sustainability and tourism is coming from Europe. Not the developed world in general, but from Europe specifically. And in Europe, there are two large companies, TUI and Kuoni, have experimented with labeling product sustainable, and it failed. So we need to find more creative ways, and I'll talk about that. So destination management and visitor experience, we're talking these days tremendously about over-tourism and overcrowding. And with 7.6 billion people on the planet today, and in 20, 30 years we'll have 9.8 billion people before the number goes down, where will we put them? The Grand Palace of Bangkok? Pretty full, isn't it? What will we do? So a lot of us are talking about visitor dispersal, emerging destinations, and this is where I think Dasta plays a tremendous role in Thailand of developing other destinations that are not so famous. But within each destination, large or small, famous or not famous, we have to get very good about visitor flows, about dispersing the visitor even within the destination, within the attraction, to avoid peak times a day, peak times a year where there's just overcrowding. And those things can be managed with more sophisticated management techniques. Technology will help. Target marketing again, precision zoning for accommodations. You know, Airbnb and other software applications like that have created something of a revolution. But what people don't talk about with Airbnb is that Airbnb has many faces. Airbnb is different in every location. And that's because they moved quickly, aggressively, like Uber did. Uber and Airbnb and the others just moved aggressively into a city, into a country. They didn't care about regulations. They forced the regulators to move quickly to catch up to them. And what's not being reported is that now there's not one Airbnb. Airbnb is different in every place. So you have a challenge for those of you in the public sector at the municipal level. You can change Airbnb specific to your place and specific to your social conditions. So this is my point about precision zoning for accommodations. The technology allows each place in Thailand to create their own rules about how they want this kind of interaction because of the increased sophistication of technology and increased big data. We have to get at energy usage. We have to get at waste management. And I don't know how technology is going to help with waste management, but I hope that it will, because the issue is critical. In Southeast Asia, in Thailand, we have to have cleaner beaches. We need the whole ocean to be cleaner. This is a critical problem. Beaches in Thailand are a key driver of sustainability. We know there's a problem. What are we going to do about it? It's a global problem, but it's a Thai problem. And again, I don't know the answers, and I don't know how much technology can help, but I'm trying to put up what I see as key issues in sustainability that really need attention. An opportunity is electronic payments. I think that'll increase spending of visitors if we can move more quickly in Thailand on banking systems that allow, you know, what the Japanese and the Koreans are doing. They hardly use cash in those countries anymore. It's just amazing. And the research all shows if you don't use cash, you spend more money. Just pull out that card for everything. So the degree to which you can move more quickly on electronic payments, that's the direction the world is moving. So a few things I want to say about measurement. As I said a few minutes ago,
all too little is happening on measurement, but good things are happening recently. WTTC, the World Travel and Tourism Council, is beginning to look at it. Our friends in Singapore, Greenview, it's GSDC member, they're doing some work with these organizations, ITP, the International Tourism Partnership. We're now seeing some roll-up of data on sustainability measures, and this is greatly welcomed. And I encourage all of you to engage in that, because the measurement is going to be a big piece in the future of understanding where we are. Destinations can do so much with on the quality side. That requires data. The market research, the visitor satisfaction data that we need for target marketing. What is target marketing? It's saying we're not going to just promote to everybody in the world. We're going to spend more of our development resources and more of our promotion resources on those markets that tend to spend more time in Thailand, who show more appreciation for Thailand, who visit more attractions. Yes, spend more money. I don't think spending money is the perfect measure. I think if we just make it a more simple piece of spending more time, if they spend more time, they'll spend more money, and they'll spend more money in more places. So if we focus on more attractions, because one thing we often do in development in tourism is we think, what more can we do to get money directly from the visitor at that moment? But just think about it. If a visitor goes off trekking in a national park, and they're not spending much money for those few hours, but if it's so well known, so famous, that they hear about it, they book an extra day because they want to add that trek. So now we've got more hotel revenue, we've got more restaurant revenue. So don't think of revenue as purely another attraction that has an admission gate. We have to think more broadly about everything we do in development that keeps the visitor at our destination longer, so they spend more money. The arrivals count that we all use is so easy, because every country in the world counts how many visitors arrive. And this data that we need for sustainability is hard to get, but we can use technology to get it. So we need to do sampling, surveys of visitors. How long are you staying? How did you get here? Did you come on a package tour or whatnot? So I know there's some of that happening in Thailand, but much more could be happening. We are conducting these destination sustainability assessments in various places. We've done one with Dasta. We're going to do a second here shortly. We do these around the world, where we look at a destination and measure it against the 41 GSDC destination criteria. And then we just have this very simple scorecard. There's detail that goes into the report. But this is the thinking we all need to do, is that these are some of the challenges. Often the red, it's very common, is waste management. Again, we have to get at waste management in the world. Other measurement elements, I want to talk about aviation. The only data we have on carbon emissions globally for all of travel and tourism comes from 2005. It was released in 2008. It was a joint effort by UNWTO and UNEP. And the fact that this only happened one time, and the data is 12 years old, shows how difficult it is to get the data. And the world has changed since then, because jets have become more fuel efficient. Each jet is giving a little bit less carbon emission, but so much more business. Think of AirAsia and the growth of discounted carriers. So we don't really know what this number is. But at that time, in 2005, they said 5% of emissions, global carbon emissions, come from travel and tourism. Of that 5%, 40% came from aviation, from air transport. Now, I would argue that aviation is moving slowly and getting cleaner. Now, the Boeing 787 Dreamliner is 20% more fuel efficient. So that's good. But, and they're talking about biofuels, but nothing is really coming soon in terms of making aviation cleaner, greener. They're trying very hard, but it'll take some time. To me, that says two things about the land components of travel and tourism. If aviation stays dirty, then we have to do everything we possibly can to make the land experience clean. Hotels, land transport must be more clean.
So there's two things I want Thailand to think about. One is that will the long-haul traveler come 15 years from now if in Europe or Japan or Korea or Singapore societies think aviation is so dirty I feel guilty traveling? This puts tourism at a risk. So what I would do to manage that risk is say, we're going to be so clean on the ground that you can have less guilt if you get on that plane to come to our destination. And it'll give you competitive advantage if you can say that my country or my destination is really clean. So I think this chart says, make land experience so clean. And let me support that with this. 2 years ago, in the UK, in London, Heathrow Airport wanted to expand a runway. This protest movement, I don't care whether their statistics are accurate or not. What's interesting here is the attitude. These people made the argument that because aviation is dirty, causing carbon emissions, causing climate change, we shouldn't get on jets very often. And that it's rich people traveling extra. If climate change gets worse, this kind of argument might become common. So that speaks to my point of we need to work on everything we can, because to me this puts the whole industry at risk. And because Thailand benefits so much from the long-haul tourist, I'd be thinking about that logic of let's get everything as good as we can on ground. A couple of things I want to say about market access. I think I'm running low on time. You took my clock away. I had my timer on the podium. We got a few minutes? 2 minutes. Oh, quickly. Very quickly. I want to give you a sense of what we're doing at GSTC in terms of market access. Now, people are always asking me about eco-labeling. These two organizations, MSC, Marine Stewardship Council, and FSC, Forest Stewardship Council, have been around for 25 years. FSC puts an eco-label on sustainably produced wood and paper. Every 7-Eleven I've been to in Bangkok, which is many, I find the toilet paper all has the FSC eco-label on it. So you can feel comfortable buying your toilet paper at 7-Eleven in Bangkok that it's sustainably produced paper. That's a good feeling. We're creating that mechanism for travel and tourism with hotels, tour operators, and destinations. And this is all compliant with global standards. We don't have time for me to give the detail about what ISEAL Alliance is, but my point is that we're only 10 years old, but we're taking a place that's been developed in other sectors of commodities, and we just started accreditation of certification bodies in the last couple of years, which is a game changer. TUI Group, one of the largest travel companies in the world, I know you know them, they made Phuket big with their flights long ago. And they have 150 plus brands, major global player. 68% of their owned and operated hotels in 2015 were certified sustainable. 2016 up to 77%. In the past, they would just talk about their one certification body that they worked with. Now they talk about us, Global Sustainable Tourism Council, and their aim long term is that in their full global supply chain, all the hotels they would ever contract with sometime in the next years must be certified sustainable according to GSTC accreditation. Royal Caribbean Cruise Lines, one of the largest cruise lines in the world, many big ships, many brands, had this arrangement through WWF, advising them that on the future, on their ships, 90% of their fish and seafood that will be served will be certified sustainable according to MSC, and that all the land tours for the shore excursion, when the client gets off the ship, the tour operator that operates them will become certified sustainable according to GSTC framework. Many of you have been learning about this company, Travel Life, for tour operators. They've been very active here. They certified a couple of tour operators, more on the way here in Thailand. I highly encourage you to look for those brands, support those companies. Just yesterday, Travel Life got GSTC accreditation. We're very excited. It's a big development. And so those suppliers can use that to stay a supplier of Royal Caribbean, and they can talk about us. So I'll skip that in the interest of time. Very quickly, can I just take a couple minutes on some things on visitor flow? Now, there's a World Heritage Site in China, and the reason I'm talking about that is that there's some 700 caves here, and 60 of them visitors come to.
I just want to plant an idea about visitor flow. This is a very sophisticated application, but it's a good thought starter. So the caves are very fragile. Of the 60, there's 6 types. One type has only a big Buddha. One type has only paintings. One has a little Buddha and a mini painting. So there's 6 varieties. They have this very sophisticated software where scientists have said this cave can only get 200 people per year because, you know, our breath damages the art, right? So incredible science went behind this, and then incredible software. And so when you visit there, the software figures out, it puts together this tour group in Chinese language, and this one in English, and this one in Japanese, and only 15 people in this one. And they count, and the software figures out no more than 200 in this cave, no more than 300 in that cave. Very sophisticated. It was very expensive when they built that. But I think that, you know, everything about technology, the prices keep coming down. This sort of technology is becoming very affordable, becoming very available to really control the visitor flow. And I think everywhere we go in the world, in busy places, there's probably a technological solution to help with visitor flow. And I think we need to be thinking about those things because there's tremendous potential. I took this photo personally. I think you could have taken it another time where you would not have found a single piece of open ground. And then, well, we don't have time. That's what we did. We'll take time. In Korea, look at this. This is hard to quickly, but when you get on the subway in Korea with your smartphone, and you have to change subway lines, the smartphone tells you to go to this platform, this door. If you get in this door instead of that door, when you change trains, you'll be closer to your correct line. Wouldn't that be lovely? This is an issue for tourism. What will happen at Siam Station? I think it's dangerous right now, people getting off the top of an escalator and there's no visitor flow to get safely away. It gets worse and worse. This becomes an issue for tourism because you're going to get more and more negative reviews. If something doesn't happen to sort out the visitor flow at Asok Station and Siam, so you have these wonderful assets of the BTS that's changed this city. But think of the crowds. There's a technological solution there somewhere to sort it all out, I hope. So I've already talked about all this about target marketing, so I can skip and move along. I hope there's a waste management solution. Very quickly, on waste management, and I'm hoping Mario can fit this in to talk too. There's a refill bottle campaign. This is in Bali, where now we've all been wanting to have a reduction of single-use plastic bottles in tourism destinations. Now we have a very good application that this system works. It's being applied in Cambodia and now in Bali, and it's very easy to apply at a small destination where the software is available, where all the filling stations can sign up, and then the participant gets one little bottle. The logo on their bottle matches the logo in the store that's a participating refill station, and we can cut down on the use of plastic bottles at touristic destinations. I encourage you to experiment with this, develop this, start at small destinations, get good at it, and apply it in bigger ways. So we need to fix all that. So I'm out of time. Here I am last year with other distinguished people still in this room. It's nice to be with you, and I wish you the best in making Thai tourism more sustainable in the future. Thank you. Thank you very much, Mr. Randy Durban, CEO from Global Sustainable Tourism Council or GSTC ก็ต้องขอบคุณ Mr. Randy อย่างมากนะครับที่ได้มาชี้ให้เห็นนะครับถึงปัญหาของการท่องเที่ยวในประเทศไทยนะครับแน่นอนว่าเราต้องการที่จะได้รายได้จากการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็เมืองไทยของเรานะครับก็เรียกว่าเป็นจุดหมายปลายทางที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกให้ความสนใจจัดอันดับกี่ครั้งนะครับกรุงเทพมหานครนั้นก็กลายเป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเยี่ยมเยือนมากที่สุดอันดับต้นๆของโลกนะครับคราวที่แล้ว Mastercard จัดให้เป็นอันดับที่1ของโลกนะแต่ว่าเราไม่เคยตั้งคำถามเลยว่านอกจากปริมาณที่มากแล้วเราจะเป็นเมืองที่มีการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนได้อย่างไร
นะครับภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับที่วัดพระแก้วนะครับก็คงไม่ต่างจากที่อื่นในประเทศไทยโดยส่วนตัวอย่างผมเนี่ยเคยไปที่อ่าวมาหยานะครับมองไปจากเรือเนี่ยทางไกด์ทัวร์เนี่ยบอกว่าอันนั้นคืออ่าวมาหยาแต่มองไปผมไม่เห็นหาดเลยนะฮะเห็นแต่หัวคนเต็มไปหมดแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะลงเทียบเรือได้เพราะลงไปเราก็ไม่มีที่ยืนนะครับเราก็ต้องกลับมาเรื่องของ carrying capacity เรื่องของ threshold นะครับเรื่องของการรองรับได้ความสามารถในการรับได้และความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อมของสถานที่ท่องเที่ยวเป็นสิ่งที่มีความสำคัญซึ่งทางด้านของมิสเตอร์แรนดี้เองก็ได้ยกตัวอย่างนะครับเรื่องของการนำเอานวัตกรรมในยุค 4.0 เข้ามาใช้นะครับอย่างตัวอย่างของที่จีนหรือแม้กระทั่งเรื่องของการจัดการระบบขนส่งมวลชนซึ่งเป็นจุดใหญ่เหมือนกันที่จะช่วยกระจายคนไปตามสถานที่ท่องเที่ยวไปตามจุดต่างๆได้นะครับที่เรายังคงต้องไปเข้าแถวหยอดแลกเหรียญที่ BTS นะครับแล้วก็ต้องรอตัวแรปตัวเชื่อมนะที่ยังไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับเราคงต้องมองกันนะครับว่าเราจะสามารถทำให้การท่องเที่ยวนั้นยั่งยืนได้อย่างไรนี่ยังไม่รวมถึงการที่มีเครื่องอัตโนมัติในการหยอดเหรียญของกสมกที่ไม่ประสบความสำเร็จอีกต่างหากนะครับก็มีหลายประเด็นครับที่เราจะต้องแก้ไขกันนะครับเอาละครับลำดับต่อไปนะครับก่อนที่เราจะไปรับฟังการเสวนาในรอบแรกนะครับผมมีสิ่งที่อยากจะประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านทราบนิดนึงนะครับตอนที่ท่านลงทะเบียนนะครับท่านจะได้เป็นการ์ดหน้าตาแบบนี้อันนี้ก็เป็นความพยายามครับในการนำเอานวัตกรรมเข้ามาใช้ในการเสวนาในครั้งนี้นะครับจะมี QR code อยู่3 QR code ด้วยกันนะครับสำหรับ QR code ที่1นะครับอันนี้จะเป็นการท่านสแกนไปจะเป็นการฝากประเด็นคำถามเข้ามาซึ่งจะเข้ามาร่วมกับทางคนที่ดูผ่านทาง Facebook Live ที่ใส่ใจไปเที่ยว by Dasta Academy ด้วยนะครับเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ของอปทนะครับจะเก็บคำถามขึ้นมาระหว่างที่มีการสัมมนากันระหว่างที่พูดคุยกันในเซสชันแรกดังนั้นเนี่ยให้ท่านเนี่ยรีบส่งคำถามเข้ามาแต่เนิ่นๆจะได้มีการรวบรวมคำถามเข้ามาทันในช่วง Q&A นะครับส่วน QR code อันที่2ครับเป็นการตอบแบบสอบถามอันนี้นะครับท่านสามารถที่จะเข้าไปตอบแบบสอบถามจากนั้นนะครับเมื่อท่านเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับทำจนเสร็จเรียบร้อยก็จะมีเป็นหน้าจอขึ้นมาว่าขอบคุณนะครับให้ท่านแคปเจอร์ถ่ายรูปหน้าจอนี้นะครับแล้วก็มารับของที่ระลึกนะครับบริเวณด้านหน้าไปโชว์กับเจ้าหน้าที่นะครับผมขออุบไว้ก่อนว่าข้างในเป็นอะไรนะฮะท่านจะได้ไปลุ้นกันนะครับและอันดับสุดท้ายครับอันนี้ฝากเอาไว้นะเราพูดกันถึงเรื่องของแฟนเพจใส่ใจไปเที่ยว by Dasta Academy เผื่อท่านไหนหาไม่เจอนะครับสแกน QR code อันที่3ครับแล้วท่านก็จะไปโผล่ที่ Facebook Fanpage ใส่ใจไปเที่ยวกับอปทนะครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนี่ก็เป็น QR code นะครับทั้ง3อันก็เป็นความพยายามเป็นตัวอย่างหนึ่งครับที่เราจะเอานวัตกรรมนะครับเข้ามาใช้กับการเสวนาในครั้งนี้นะครับ